Siemano, witam w kolejnym filmie. Właśnie zaczynamy siewy kukurydzy. Zaczynamy od odmiany Mass Interactis. Jest to VO 250. Podobno jest jeszcze lepszy niż 306P. 306P też mam w tym sezonie. W zeszłym roku na tym polu było 306P. Teraz będzie Interactis. Zobaczymy, jak sobie poradzi. No tutaj już nie pamiętam dokładnie plonu, ale 13 ton z hektara było, z tego co pamiętam. Pole już wam pokażę, jak jest uprawione. Pole jest uprawione tak, nie za dobrze. Uprawiamy tym kultywatorem. To jest Agripol Cobalt. Agripol Cobalt 4,5 metra. Nie nadaje się to na ciężkoziemia. Ktoś tam pytał właśnie na TikToku, czy to się nadaje. No nie nadaje się. Widzisz, tutaj pojechali 2 razy. Brył to nie rozwalono na takie pole. Kultywator z przednim wałem, z tylnym wałem, z podwójnym tylnym wałem najlepiej i z przodu jeszcze, żeby jak najwięcej tych brył porozwalać. Więc jak ktoś ma ciężkoziemia i chce taki kultywator z pojedynczym wałem, no to odradzam, nie? Bo to będziesz, no, nie będziesz zadowolony, będziesz tylko nerwowo, że będą jeszcze tyle kasy, a nie robi to takiego efektu, jak byś oczekiwał, nie? Było tutaj mulczowane, ale tych korzeni jeszcze jest sporo. W tym roku siejemy siewnikiem talerzowym, więc myślę, że nie będzie tutaj problemu, że te zgarniacze z przodu, one podgarniają te korzonki i będzie to optymalnie zasiate. No zaraz sprawdzimy pierwszy przejazd. Tutaj jechałem 2 razy, ale tamta górka jechałem tylko raz. Zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądać. John Deere, nie wiem jaki, do tego Ozdoken talerzowy, także precyzja jest. Tak jak godołek, wszystko jest odgarnięte na bok i ładnie to jest zasiane. No obawiałem się, że zostanie, że ta gruda będzie przeszkadzać, ale nie. Nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać, bo wieje. Widzicie? Odgarnio na bok grudy i tutaj zostaje czysty rządek. Także można powiedzieć, że jest dobrze. Także mimo tego, że uprawione jest nie za dobrze, jest też pełen optymizmu, że to kurwa wyjdzie tak jak powinno, bo jakby to miało się zatykać, albo te nasiona miały być za płytko umieszczone, to by się tylko denerwował, ale na szczęście wygląda, że wszystko będzie dobrze. Strasznie dzisiaj wieje. Strasznie wieje, widać to przy uprawie. Przy siewie już się tak nie kurzy, no ale no tutaj przyjął też teraz właśnie, ze względu na to, żeby te bryły jeszcze nie zdążyły się zeschnąć. Żeby bryły się nie zeschły, tylko żeby to, wiesz, w razie czego jeszcze siewnik to rozetnie, rozwali. Jako świeżo bryła to inaczej niż zaschnięto. Wygląda to dobrze, wilgotna ziemia jeszcze jest. Ale tutaj przejdziemy obok, obejrzymy, jak to odgarnia te. Wszystkie bryły wrzucą na bok. No super. To jest, widzicie, korzenie odsunięte na bok i tutaj zostaje czysty rządek. No pierwszy raz mam styczność z takim siewnikiem, więc może się podniecam, ale jestem zadowolony. Dobra, Daniel sieje, a ja będę uprawiać jeszcze tam ten kawałek. Uprawimy go, póki się tu nie będzie się tak na niego kurzyło. Powiem wam, że ja wczoraj się spuszczam nad tą uprawą, 2 razy jeździłem i się okazuje, że bez sensu. Że ten siewnik sobie z tym super radzi. Dobra, rozkładamy się. Oj. Zmiana pola na nawigacji, menu. Pole. Tak.
Jest git. Co się stało? Aha, nie ma jeszcze zasięgu. Jeszcze się nie połączyło z RTK. Trochę rzucą, ale warunki ciężkie. Jak się kurzy? Tam to nic nie widać. Przejechać tak, żeby Daniel coś widział. O, tam jest. O, nie widzicie. Dobra, udało się zasiać, ja już jadę, bo jeszcze mamy jeden kawałek. Muszę przesiąść się do małego Johna. Tam jest, stoi zapięty z przyczepą. Tam jeszcze Danielowi zostało chyba ze 2 razy przejechać. No i jademy na podmiankę traktorów. Ja nie popatrzyłem ile nawozu, ale tam powinno styknąć jeszcze. No patrzcie jak się patrzy. Teraz nabijamy Big Baga na spust. Tu jest taki. No i teraz możemy zasypać nawóz bez rozcinania Big Baga. Duże ułatwienie, bo tam nie wchodzi za dużo, a dzięki temu sobie dozujesz tyle ile chcesz. Także podjeżdżam tutaj. Także podjeżdżamy pod podsiewacz i sypiemy po kolei. Jeden zbiornik i drugi. Przydałoby się taki połączenie, żeby od razu do 2 się sypało. Żeby całego biga szło wsypać, no ale to zaś by musiał być większy traktor. Dawka wczoraj wyszła ciut za dużo, 140 kg około, a Jo chciał 120, więc dzisiaj jest zmienione na skali i sypiemy, powinno wyjść 120. Widzicie? Bardzo przydatne. Siejemy kolejny dzień. Dzisiaj odmiana 306P. W zeszłym roku ją miałem. Fajnie planowała, około nawet pod 14 ton podchodziło. 2 lata wcześniej 14,7. Także zależy od pogody. Tak jak widzicie, tutaj też nie jest za czysto. Jest to pole po bezorce. Puściła mi się tu trawa, już byłem tutaj kultywatorem, udało się zniszczyć. Także wszystko jest zniszczone. No jest sucho, także ta trawa pousycha. Pokażę wam jak wygląda przed przyjazdem siewnikiem. Tutaj widzicie leżą różne bryły, różne te. Jedzie siewnik. Jest ten zgarniacz, on wszystko odsuwa, że zostaje nam czysty rządek. Już nie będę tutaj grzewał, nie będziemy sprawdzać głębokości, bo podejrzewam, że na pewno jest ok. Może ciut głębiej, nawet tutaj będzie na 5 cm, ale tu jest lżejsza ziemia, także może być. Teraz ma być 25 stopni chyba na dniach. Dzisiaj mamy 29 kwietnia czy 30 kwietnia. Nie wiem, ostatni dzień kwietnia w każdym bądź razie. I dzisiaj kończy się kukurydzy. Siwy John 2250 i śmigo. Siejemy kolejne pole. Tutaj kukurydza była przez 4 lata, potem była pszenica
zaś wchodzi kukurydza. Zostało mi jeszcze tyle nasion, pola jeszcze zostało, ciężko stwierdzić. No ale tutaj jest Interactis, a tutaj mamy w tych mniejszych paczkach 306P. Siejemy 86 000 nasion na hektar. W zeszłym roku siłek 90 albo 95, ale to nie przełożyło się aż tak na plon. Ogólnie plon był porównywalny, tam kawałek mniej, tylko tam kawałek gęściej, to było drobniejsze ziarno. Więc mniej znaczy taniej i może i lepiej. Tak se pomyka mały ten górek. Także tutaj mamy wrotnik 306P, a tutaj rządki w środku są Interactis. Zobaczymy różnicę. VO 250 i 260, więc trochę różnica powinna być widoczna. Jeszcze zostało mi jedno pole, tam pół hektara, a tam mogą wejść dziki, bo tam jest już poryte było ostatnio. No, dzisiaj było z przygodami trochę, bo okazało się, że ten silnik jest bardzo wrażliwy na taki zbrylony nawóz. No, wpadło tam pora bryłek i zblokowało wysiew. Nie zauważyliśmy tego. Ja też, wiesz, dzień wcześniej sialiśmy i idealnie wysiewało, nie było tam żadnego problemu. W drugim bigbagu okazało się, że są jakieś bryłki. No i 2 hektary mamy zasiotę z trochę mniejszą ilością nawozu niż trzeba. No i nie wiem, co teraz, może to rozsiewaczem rozsiewa, ale to w sumie chyba nic nie do i olać to, co? Co myślicie? No, zostało nam tutaj jedna paczka Interactisa i 3 paczki 306P. No, Interactis, jaki to jest? Pisze tu coś? Kraj pochodzenia pisze tu? Nie widzę, no ale w każdym bądź razie tyle nawozu prawdopodobnie zostanie, albo nawet więcej, bo jeszcze tam nie wiem, czy to się wszystko wysieje z siewnika, możliwe, że nie. Dobra, ja teraz idę sobie posiedzieć, bo jestem zmęczony. Nie chce mi się ani grzebać, no chociaż może grzebnemy, jeszcze poszukamy tych nasion.